exact location. Let's have action, Eden, sa patrol. Action, Eden. Shed art ready sa gihapon sa area man ang bangkay kay actually ginahulat daw action art ang scene of the crime operative. Actually may nag-abot sa action art from Soko na sila action art, no? Medyo sa layo sila binag-park pero Why pag inimos, no? wala pa action art kinhimos kag naglakat naman actually ang ambulansya sang DRRMO pero ari lang di sa gyapon action art ang lawas sang biktima. Kasi kabalo naman kay action art kung Soko we understand action art kung anong bot silingon sini pero lain gid kon ang otoridad mismo naton ang makahambal man sa medical bulletin sang aton sini action art nga biktima. Actually ginpabalo na to action art ang pamilya sa sulod kay ang ano ginadigali action art ang exact gid no nga location Banga Riles, Purok Gaisano sa ulunhan action art Purok Gaisano pero ari ang natabuan gid ng incident. Banga Riles, Purok Gaisano. Purok Gaisano, hindi to masanag gali. Hindi action art. Kaya Okay. amo to actually ang hambal sa pakaisa kay ina mo nga traffic man di bala sa barangay. Pero we understand man action art sa isin nga sitwasyon pero gin clear niya sa aton kay ina nga Bangga Riles Purok Gaisano action art. Kaya sila Okay. mo man nagka-comment actually sa aton live nga familiar sila sa place which is Bangga Riles action art. Okay. Sa subong so far action art ginpapauli na ang mga vendors nga nagabaligya pa kung tani diri kay ina. Ahay. Kay para ma-minimize Kung lang taon ng black sun Eden, ining victim balado ka simple malaki ti arat na sa kapangabuhi ga baro baligya prutas ga palo pasaka sa lakyan do mo balang nang palangabuhian galis na. yes good action art kag ti kapati man sa kaina ang hambal sang iyang pagkaisa na wala man sila yan ng kabalo kung may kontra buot laman ni action art Uy. ang iya sining pakaisa di nakibot naman lang yun sila tani nakibot man sila gani tanan sa natabo subong nga gabi action art no kay do katasig lang gid bala sa nga natabo kag di syempre when understand man action art sa mga vendors although lapit lang gid sila kaayo sa natabuan sang insidente tinuman niya ang mangisog nga Action na din. pagpalapit man. Yes, action art. Hindi lang gid pag-i-focus da sa kuana sa lawas da sa victim. Yes, action art. Medyo Actually, kuan lang. Medyo distansya lang. Actually ginunta ta subo action art ang live Okay. kay ari naman ang taga Soko para mag-process man action art sa crime scene bago lang yun sila man nag-abot. We understand nga ma-stop sa live man action art no kaga medyo gin pa distansya kita maayo sa lugar bangod nga kabalo naman kita sa pag-process man sa atong mga operatiba sa city action art sa natabuan sang insidente. Yes. So cover pa niya action art sang Station 7 mo kay ang patrol diri from Station 7. Tarawon lang karon pong malambot na action art ang hepe man sa Police Station 7 si Sir Espino kon ari na di siya karon action art sa area kag ukon makakuha kita sang dugang pagid nga dugang pagid nga detalye sa investigador action art sang Police Station number 7. So kung may mga development kag follow up pagid action art mabalik lang kita dira sa imo pero so far gina-process na di action art sa Soko ang crime scene. Ayos. Live sa direct sa gihapon sa Barangay Alis ini naman si Action Eden Aboso para sa flash report shooting incident nga nagluntad naman sining gabi. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Salamat gid patrol ang dugang sila karon nga detalye kag latest investigation sa kapulisan while on process ang Soko dira no sa I presume nga bisan way pa man sang official declaration coming from the authorities pero kung na muna kalawig ng arada kag tapos ti ulong sa kam sina kabudlay siguro nga mabuhi ka pa kung na muna nakalawig nga dira ka naga kayaon no subo-subo manis pamilya ba. Action firing line. Alas 8:21 na si Councilor Novero siguro karon na lang hindi tanang ginanday do lang alang na gid no i-text ko lang sa liwat karon pero anyway
Ario, si Action Marlon na lang isayluhan ta ang provincial capital kay natingala magkubla sa balita ni Action Marlon mo. Nga ang nagka-delay ang pagdala sa biolaboratory sang mga sample ni sang mga swab sample o kon ining specimen. Kay do kalapit man lang, din pa ni ginahapit ano pa mga proseso siniman. Tiyamakon mo na, bala mo ni gurong reason ng iban, sa una gareklamo nga ginakuan sila, second swab, nga way pa man ganing first swab result. Tinano yung diferensya, sining nga daw kabundol, do ka, kay nayaw, na ano nga sitwasyon. Ti gusto ta klaruhon nina sa report ni Action Marlon Hinobiya karon na gabi. Action firing line. Ara na si Action Marlon day. Unahon ko lang si Action Marlon Mga balita gikan sa provincial capital. Karon na gabi, oy mayong gabi lang dira kay Inday Maricel Marande. No, ang rest sang pamilya niya sa area sang isyo sa Kawayan, no? Amo man kay Maninay Alma kag Henry Boy Gregas sa Gilungan nga naga monitor man. Action firing line. Ayos, salamat kita sa mga nagatutok karon nga gabi, no? Ang iban hindi ko malabutan, sorry gida. May kuan pa man may sunod pa man ng mga program nga pwede kamo karon padala sang mensahe ninyo. Ang parte sa kay Councilor Novero kundi kin man nato mingagaw ti pabawasan tani, by the way. Ang bagong nga sanay ko president kini nami man sang mga commitment ti kagyasin nga luyag matabo pa for Seneco, no? No, ining acting general manager bla. By the way, naka-chance kita nga naka-interview siya, pero babati ko na liwat sa inyo ang pila ka mga signifikante nga ginapalayag diri sang acting general manager and project supervisor sang Seneco. Pero diri kita anay ho. Provincial Capital reports. Nga na delay, no? Nga na delay ang pagpadala sang specimen, nga ang pag-abot hindi na mabasahan sang mga kwandira, makina. Let's have Action Marlon Hinovia sa provincial capital. Action Marlon, may gabi, please come in. Nautod siya. Sige, balikan ta si Action Marlon Hinovia alas 8:24 na. Ang aton sining oras. Ayos Ng iban dugay-dugay lang palihog gamang mensahe nyo kay kun di ta maakomodar karon may night patrol pa man nga mga program nga nagasunod. Ayos. Sige. Thank you gid sa mga aral na si Action Marlon. Nautod ang linya na No-question ini subong ay pobre galakat siya. Kay nano niya ng tabo siniman kalapit sa mga laboratory na no biolaboratory di gakadlay pang pagpadala dito sa specimen. Action Marlon. Action Art. Sorry gid kay lakat ka pa. Way arena bago lang abot Ate sige. Kaina nahibolon Action Art nga kundi may ara sa katabo nga adlaw na waay sang wa nga resulta sang RT-PCR test. Gin check Action Art no sisa na tukiban nga may ara gali Action Art mga specimen nga ginapadala halin sa Paduakag syudad. Okay. Ginapadala sa molecular laboratory dara sa Silay City. Ang term Action Art ni Provincial Administrator Atty. Refrado Diaz Panos. Diyos. Oo, naglapaw bla sa oras. So hindi na Action Art mabasa sang Di naturally. makinarya. Oo, hindi na mabasa. Di kanugon kay kada test Action Art ang test kits kada test free na sa libre na siya. Hindi bakal na sa nga provincial government kag limitado na, no? Kag mahal. Kaya mo na nga nakorehiran, hambal ni Atty. Diaz. Umpisa buwas nga adlaw, December 17, may Action Art sang bago nga protocol nga dapat sundon ang mga tawo halin sa municipal or city
health offices sa mga local government units. Kaya ang una sa protocol nila kadamo sa ginagdan, kundi halin sa Banwa ka Syudad, MHO kag CHO. Pagkuha sang specimen action art kung kaisa, standby pagala sila, hindi sa gilayon madala sa laboratory. Halin sa ila, dapat iagi person art sa talatapan sang Provincial Health Office, Okay. PHO. Ang PHO, kung ila sa opisina, subong nga dara sa Benjamin Hall, dara sa likod, bala sang SSS mo, darang area. So, dara pa ng bagi. May time na sun art, kung isa dara kaguot man. No, so, ginkasugtan nga halin sa lugar na dara ginkuha ang swab specimen, dapat diretso na sa Silay Hospital. Okay. Dito sa ginahamtangan sa molecular laboratory. Ang matabo nga mapadala to sa art mapahamtang to sa isa ka bus iya ka provincial government inang bus sa art aircon may elektrisidad para maka takon sila sang electricity, may power sang kuryente, pero masalamat takon sa may sila hospital sa purpose nga makapadala sila sa art sang mga record angot sa sining pagkuha sang specimen kag sa ginkuhaan sang specimen. No? Amo na sa matabo. So may ara sa magaman nga personnel halin sa Provincial Health Office sa silang bus action art. Dira na magi, no? Halin sa Banwa ka Syudad or halin man sa pagkuasang swab test sa airport o sa porto, dira sila anay maagi action art sa silang bus antes indalunot specimen dito sa may molecular laboratory. Kada mo action art diri sang dapat nga i-comply anay antes i-taksak sa makinarya. Tinga mo pa now, Specimen. Oo. amo giman ang process. Amo na sunod, pero galing ang daw kun baga kun sa mga ano bla lifespan dapat hindi mo pagpalapawason 48 hours. 48 hours since kaginkuha ang swab specimen. Kung maglampuwas passion art da, amo nang ginatubod ni Atty. Diaz nga panos na hindi na mabasa sa makinarya. Damo-damo gali action art tangga katabo nga amo na. So number one, anakitan usik sa resources. Ikaduwa, perwisyo naman taginkuhaan sang swab. Kay grabing hol tanayas ng art sa resulta, why gali mapaidalom sa laboratory. Correct. Sabod, natrasar ang pag-deliver action art. So ang matabo sa ang sundon, within 24 hours from collection, dapat ara na sa Silay Hospital. Naka-standby na dapat ipaidalo misigida sa laboratory. May report pag reklamo hambal ni Atty. Diaz nga ang mga nagpadala kuno sa specimen may reklamo nga sirado ang talatapan sa PHO Sabado muna. Ginaklear ni Atty. Diaz, so hindi sige action art open na daya, sige daw adlaw. So muna gani ginpabalo ni Diaz nga ang pagbaton sang sining swab specimen dira sa Silay Hospital mag-umpisa alas 12:30 sang aga, to alas 4 sang hapon, Monday to Sunday ina siya. Monday to Sunday. May gindi-signal sila tatlo katawo. Ining tatlo ka mga persona ni amo ni sila ang dapat pakiagutan sang local government units kung may ara sang inog padala nga swab specimen. Kamay ara action art sa gina fill upan nga CIF. No? CIF amo ni sang papel nga fill upan dira nakasaad ang ngalan sang pasyente, ang civil status, ang occupation, kag
gin-highlights kay Direction Art ni Diaz ang complete address. Dapat complete address. Kaya may mga napakiban na why gasugad sang complete nga address. Ay iba na so hindi among address. Adjus. Oo. Dapat importante may contact number, may travel history, kag signature sang pasyente. Muna tang isulat sa CIF. Ang CIF ni, amo inisa ang record nga dapat i-submit man tagi sa internet, tagi sa online. Muna nga gintagda na suart sang elektrisidad ang bus na ipahamtang. Sugod na buwas nga adlaw dara sa may compound sang Silay Hospital. So muna ang pinaka-problema gali nga na diskubrihan sa ato sa nga provincial government. Okay. Kung pagkuha sang swab specimen ang paghambalan. Hindi kakita sila tood kung ikaw biging kuhaan sang swab sample, gin swab test ka. Hala ka man imo kahulat iya paano gali mabalaan mo kung positive o kung negative kagay na panos gali to yang specimen naging kuha sa imo? Nan kada mo action art sa mga reklamo sina naging talapot dara sa radyo. Ay bang action art nagtener sa quarantine facility 2 bulan. Tingnan sila na. Then na result namon. Gali ba si amo to? Ano ba bing result ipakita mo kay panos gani pag-abot sa laboratorio? Oh, te ang iba na sunart damo gito sa gin swab liwat. Kag atong una swab specimen yung kuha sila, why na to? Ay iba na sunart ang unang report kada bato nato ang iba na kaladula, no? Why matalo pang damo ko sa kanabuon bla? Siguro kakatabo gid na sa una. Iniya bago naman na sunart na to iba naman nga diskubrihan, nga problema ining delayed nga pag-deliver ang specimen. So sugod po sa December 17, amo na ni ang protocol agad mention ko na sundon sa tarang MHO, CHO, kag mga ibang mga tao na may angot o kung may papel sa ning pagkuha sa RT-PCR test. Yari ang pagpatahag ni Atty. Diaz. Just to remind them, may changes man ta to expedite pagid nga hindi na magsagay balik-balik ang aton nga mga samples, no? Starting sa Thursday was December 17, ang tanan nga swabs from all LGUs will now be received at the Teresita Alandoni. We will deploy a bus nga though equipped siya with aircon, may electricity siya nga pwede ta matap from our Teresita Alandoni Hospital, tap down to Wi-Fi. So, diri ang PHO sa compound sa Teresita Landoni, mang-receive sa aton samples. Pag-abot, ilatag da yan sa tent ang aton mga CIF nga mga forms, case investigation forms nga ginapilapan sa aton mga pasayro nga gaabot. Sprayan para ma-disinfect, and after it is safe, pasulod siya sa aton nga bus, no, sa aton to nga cab nga air condition. Dira sila mang-scan kag internet maipadala ba via email sa aton litsi ang scanned copies of our CIF forms. Before ginobra nila diri sa Benjamin Hall. So now it will all happen dito na sa Teresita Landoni. So can you just imagine ang savings na sa oras? Why nagabalik-balik? Haling sa airport, diretso na sa Teresita. Hindi na magkanto di sa Bacolod kung magbalik pa sa Teresita. Haling ka sa Cadiz ang una, kanto pa diyan sa Bacolod kung balik ka naman sa Teresita. So kung hindi na siya. Para wala na gidya sang stopover diri sa PHO, diretso na to sa molecular lab. Kaya to na tong PHO ta. So we are trying to minimize, no, nga may kung hindi tani pagsundon, hindi magwa gilayon ang inyong test results. Kaya tigatulog pa yada sa aton nga munisipyo ang aton nga sample. Matulog naman dibi sa PHO. Sana man kadlaw. Pag-abot to, 3-4 kadlaw na naglipas. So delay na siya nga daan sa delivery pa lang. So amo na sun art mag-4 kadlaw ti sobra na sa 48 oras. Okay. So nagsobra kilo na. Sobra CIF is case investigation form. Ang doon ito ang mention ni Atty. Diaz, amo ng Negros Occidental Language Center bala. Okay. Kung may paglahom. So amo na sila masalo ang case investigation form na ginapinapan alindri
sa may Trisitalan doon hospital. Mhm. So, mayo man action art ni kay temprano pa na resolver ni Mhm. kay si Diaz mismo so ang hambal kay na nga gina-expectar na ang pagdamo sa pagbalik pero pagsulod naman action art sa mga LSI. Mhm. Kaya na sila tang more or less estimated nila action art subong pa lang nga bulan Desyembre Mhm. may 600 na gina-preparahan sila. Uy. 600. So, inawa pa inaka-schedule action art na naway pa mag-abot ang moratorium. Okay. Kabatong sa LSI. Moratorium pala itong December 24, 35, 31, kag January 1. So, i-swap din ang mga LSI man pag-abot na rin sa Negros Occidental. So, kasi nasa nagawa ang proseso na dapat sundon. Okay. Amo ning balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na malag na lubaya una sa balita una sa action sa production radio. Action firing line. Kaya ba mangkot, saan ba nag-umpisa nga mo ng mga diferensya? Titoon man, do ka si Kwawi, amakon mo ko na rin sa mga LGU sa Northern Negros. Tudalon mo pa diya sa Bacolod. So, ibalik naman sila'y. O, tanaw lang atrasar na. O, tikita mo damo ang nadiskubrihan. So, buwas, lain ng system, lain ng sistema nga ipatuman. Action firing line. Kato yung mga nagtiner, mga pilakbulan to sa kwan, anong mambal to sa ilat, sorry, amo na ang pinaka-delist nga mambal na ton sa mga tao to, nga naapektuhan, no, bangod man sang diferensya, gidiya, kung ako maglantaw, kag problema sa sistema. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito. So, 46 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time, karon dugay-dugaya. Dugangan tani ang mga mensahe niyo, pero balikan tam patrol dito sa crime scene. May mga update. Ara nagabot ang Iloy with Action Eden Aboso. Action Eden. Action na art live kita diri sa gihapon no sa area kundi upod naton ang Iloy Action Art
nga si Nanay Ninita Yap, Action Art, no, nag-abot actually nga punerarya nga Lourdes Nay, may gabi, pasensya, good night, no, live sa Action Radio Bacolod with Action Art. Nay, ang bata mo, ni bala ng pagkilala mo ni sa bata mo, Nay, ano pag iba niya, Nay, nga mga aktibidad, dire, Nay? Kung ay amo man nag-dispatch pila-pila na nadi sa katoig may pulo lang katoig may dispatch pero nadi sa dugay-dugan nadi sa dugay nadi kami ang alis nun tumandok din kami sa alis mo. Pero sa inyo, pa ni Sanay, gapulian, di ko mo Ay singgol wala sa... sa asawa pa mo sa akong gina sa kapuli. Pero Nay, wala labot sa wala tamang ginanong imong bata, no, pero ka-inaction art mo may mga nagamuno bala with regard sa mga allegedly mga illegal nga droga, ano mambal mo da, Nay? Ba man na sa gabali. Gaan. Nay. Pero sa imo pagkabalo, Nay, ga-intrada siya, Nay, sa illegal activity. Ga usar-usar lang sa pero wala saya kabaligya eh. Jesus. Usar lang saya. Kaya mo na kung kisain na i-quarter asa ka usar kung wala man. Pero Pero sa mga ibang niya, sa mga amigo, ilang dali kong kisain, giray ko, sa siguro eh. Ikapila yung bata, Nay? Nay? Bali, ikaduwa, subang na sa saya po, ikaduwa ko nga bata. Ang bana. Bana. Pila ni edad yun, Nay, sa imo bata? 40. Ano? 40 years old. 1980 na sa mo. Oo. So balikwan aksyon Eden, Mitchell ang ngalan ng ginman. Mitzel Gali Action Art. Mitzel. Mitzel. Mitzel, yap. Okay. 40 years old Action Art. Nani man na magiging salamat. Actually, Action Art, gin himos pa, ginasikaso pa man ni nanay ni Nita Yap, sang nanay niya mismo. Ang bangkay kagin kuha na sang, ano ni Nay nga po ni Rami? Lourdes Action Art nga funeral parlor ang nagkuha pag-ulang gid kagati kay na initially nakita naton sa pag-usisa sa crime scene may duha ka bala ka basiyo Action Art ang nakita man sang aton sini nga soko diri Action Art no kag titugangan pa na karon sa investigasyon man sang aton sini nga mga kapulisan kahit makadto man kita dito sa Station 7 para man sa statement kag sa investigasyon updates Action Art ni Lieutenant Condrado Espino Action Art ng hepe sang police station number 7. Pero so far, ang Action Art naging ako sang iya sining Iloy nga nagagamit kag naga-intra sa illegal Action Art nga droga ang ining biktima Action Art no. So live today sa gihapon Action Art sa Bangga Riles Purok Gaisano, Barangay Alihis, inis Action Eden na Boso. Una sa balitaw na Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid aksyon Eden Aboso gikan iya sa patrol ang Iloy at tutwa. Ti silingya ti bata ko pagkabalo ko do nag-intragin man na siya gagamit lang no kun may kwarta. Action Firing Line. Ang pamangkot ni kunanong investigation ni isang pulis na nagwa, bala may kontra siya or iban pa nga motibo ginalantaw ang kapulisanta. No, mo nang aton hibaloon sa police station number 7 ang kapulisanta ko na nung ila latest dira no, nakuha man nga information. Action Firing Line. Grabe ka simple lang gino. Kung may mga illegal, katulad sa illegal activities, why not abi ang paskaan mo yung kaso? Establish ka, kag may mga ebidensya ka kung paano mo i-operate na, kag ipaskaan kaso. Hindi kay makon mo ni pinatay ya. Action Firing Line. Do alang-alang gigurong report ni Action Dale, ayo gid ko si imo ay kido ipit gid ang chimpo ko bla. May obligasyon pa ko na bilin. Pila lang anay kaminsay ang basahon ko diwa. Antes kita mag commercial break liwat, no? Kay naungot kita sining nagluntad nga shooting incident karon nga gabi. No, ay belated happy birthday gali or happy birthday kay Mayor Cicero Silot Borromeo dira sa Banwasang Candoni. No, salamat sa mga men yan no nga naga-support na padayon kay Mayor Borromeo. No, kay Raymar Hicano Haliasgo
sa La Castillana, Michelle John Season, Maria Rizal Y. Pil o Ipil, Ima Yanson, sa La Carlota, galing si Ipil, no? Si Felinora Oliveros, gamonitor man, thank you gid sa pagpamati mo. Haraman si J.R. Mainit, Region, Nilida Lopez, thank you. Pasita Rivera, sa Kabankalan, kay Sir Kenneth Valencia, Flor de Lisa Barillo, Leo Sucamo, kag Rodrigo Caniedo, Robilin Roma, Fred Tugaf Jr., John Welms, Alicia Guanzon, kag Bia Jonathan, thank you gid for listening. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Pagdayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog ganay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Estasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action firing line. Ay, nagid kita tiyempo. Happy birthday lang gali sa father in Philippine Volleyball, the legend coach, Tito Roger Banzuela. Kuha ni siya. Kaingod ni siya siguna sa akon tiya dira no sa Sunshine Valley subdivision no sa ila ni akon tiya siguna no ni Auntie Diding Jordan no dira na da si Tito Roger no kag subong man coach kilala sa mga kuana sa kon volleyball no kag subong man ang pagpanamyawlin kay Nong Henry Shuson sa Puro KBS Marangi Sumag kag bugos nga pamilya sang Volleyball Association of Negros Island Incorporated of Vani
officials and members. Okay? Happy birthday. Action firing Wala kita time diri sa ato na pagpangalagad sa Webes nga presentation sa Action Firing Line sa ngalan ni Action Brian Moden. Ako naman Action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.